Guwahati along kapaman pon World Tourism Day ketalon pon along Karbi Anglong penta tourism hin paklangdon. Kalitang sumila rong hangpi kachiki mo men pen kecheng si Queen of Karbi Anglong mega audition ki bipon. Dongkamukam Youth Welfare Society amahang kapateg. Karbi Anglong life at Abirta longpen nilisami Julie Baby nonarju ikta birtang tonpen. Kedamtang chiti ni phaim kara troxier ni Guwahati Srimanta Sankardeva Kalakshetra Cultural Center along kapamanpon World Tourism Day rani ketalon ponahut Karbi Anglong Tourism Saika mahin penta ali ralon chipidunsi kelang memiason kelan setami padudunlo. Kedamtang chiti ni phaim kara troxier ni lake sominda radang kijui kelangarani mate World Tourism Day rani lo. Bangsor ni sominda radang along katalon pon asonsi Asam along setami talon pon. Assam Tourism Saika mahin penchepatir piponsi Guwahati Srimanta Sankardeva Kalakshetra Cultural Center along World Tourism Day talon pon. Bangso katalon pon ahut Karbi Anglong Tourism Saika mahin pensetami Karbi Traditional Culture Picnic Spot Tourist pendanglok Mena ajutang kekan kilun pendanglok ason kelang mimiason Bangso World Tourism Day ni katalon pon ahut paklangdon. Karbi Anglong live kelang atau non pini ni Karbi Anglong live team pen ladak pola ketro labanso Guwahati long sepi long sedolo labanso pola ketro long pini whole environment sorry whole tourism day labanso ketalon pon pini sama long rilong kapre district pen akai tin tu stami pini whole tourism day long nang seperti masih banglo laben akai tin dum dam amena pin link support pen chenglo amena traditional culture pen chenglo amena adim pen chenglo pini penang an akai dum dak chingun lo basi ini langsung World Tourism Day lo. Kapre tu pen di kurang sepi di sana cetong dundo nasi alam itu pele latih siap. Langsung kita. Bangso World Tourism Day katalon ponalong aluhi sarpua manpen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Bodoland Chief Executive Member Pramod Boro, KAACEM Lunsing Teron pen danglok penang an kithegiding atum chetong dunrinti. Bangso ahu Chief Minister Dr. Sarma kaningje ponatengke Assam along rialong tourism ahin ansose piruthe adang pachethang ponunjia phan state sarkar ahin pen bor iponpo. Lapen Assam state aro non ke Monsam ki dopen ansose North East Tourism ahin paprang ponlongpo pusi ningje pon. Lason taksi Jagwe Assam Tourism NGO atum pen patir piponsi ruipi langso along World Tourism Day talong dunlo. Bangso katalon ponahu Jagwe Assam NGO chunbang Nobin Timung KSA Dolamara aro chunbang Angelson Teron BJYM Dorbaguri chunbang Samson Inti pen danglok ke omdung atum chetong dunsi mesen pen paman pon. Pardon, Karbi Anglong live kelang arah tu apa? Pilih World Tourism Day ni dak Jagwe Assam NGO pen. Ela bangso adin Dolamara arlo Dorbaguri constituency alo ladak tame isi langsung do pusi alam tu arjulong la bangso langsung nangka discovery konsepini banglo. Sila ke 5 kilometer sampai Dolamara proper pen daan dah nanti lapen bangso langsung kedorong la ke dak kiram rong hang rong lapen puihi rambe cherong la rong ni dak situlo la si kiri la dak ala tum pen la bangso langsung ki paklai pasi banglo lapen la bangso langsung pen job Karbi Anglong Thomas Council pen yang sudah tourism department pen katin tour side deng bulte la dak ke bogor kira era tu sebe jujur chulang ahin penalong ji lapen la dak alangsung parni to pusipu alangsung la cameraman phani le paklai to alangsung hula ali tum ke thlong i khalo la si kadong betawang tha adim la ke Dolamara bojar pen la pan ke helo goy dim kali la pen no mat sarkar pen dolong deploy ro pen dolong people langsung le hala dak hanging bridge
hanging bridge pen ala tu bang mela pen ladak ibengan bike system itu bang mela ko be prepare dang sami jabang putin sami chini pini lage 27 September lage world tourism day lage 1980 ani kan me sila so world tourism day ke alang tum declare pon lo la sila so ke pache ton pon sini tum pini itum jagwe so NGO pen itum ladak anak ki homri ke lalo ladak sami la son langsun kelang mesen langsung rupi langsung sampai kelang mesen la pen ladak itum tourism potentiality dak itum thek long la si mo pen itu ke bang hosame ni itum chethan lo ladak bang ke isila natural beauty bang itum preserve pa menang pol pen ke itum kedam ke bang aphan atowar ta mela ale kahi noret kali jongsi hong pen ke bang itum ke la lo itum non kajiranga itum te bokhet pen itum ladak pen jongsi itum karbiang long kelang meadim hala dak pen turis atum mandai itum kosom si itum la pu karbiang long sampai ke ban pen itu mako dak revenue ke andu nai ma thema peneng athim ke hello tourism and pen la ke kone athim lo masi dak lo tourism and inclusive growth basila so tourism for inclusive Denarong pen Bikram Teron dola mara pen arjison rong phar Karbiang long live Kitching si Queen of Karbi Anglong Mega Audition kibi ponahut bang kre ke thom ka chepati du nang bongpen bang ke batuma phan grand finale along ka chepati du nong jia phan ingwai ponlo In Focus Production ban patir piponsi kedam tang chiti ni phai inkora pho arni Dipu Galaxy Cinema Hall along kaching honamuso karitang sumila rong hangpi kachiki moamen pen kitching si Queen of Karbi Anglong Mega Audition ajai me kibi pon Bangso audition along Karbi Anglong adang pi prek jamadin pen bang rumpet bang krek ke thoma bang phetum chepati dunno setame la suang bong bang ke thoma tuma phan pason ponsi bang kya batuma phan angdung kiti mate grand finale along ka chepati dunlong jia phan ingbai ponlo Queen of Karbi Anglong Mega Audition along ki haya linga bang setame tangka sika suri truck cap mate 60,000 lapen music video contract lakh plit longji Bangso Mega Audition kibi ponahut kangkrung kangsai along KSMI Phu Simeon Rong Pharpen Mrs. Assam First Runner Up Suri Hinira Inkoi Basa PBP Atum Henlo News Desk Report Karbi Anglong Live Nijang Karbi Anglong dong kamukam Rong supia long kedo ariswe jang atum chingrum petsi kedam tang chiti ni phain kara troxia ni dongkamukam irrigation IB along dongkamukam youth welfare society bu amahang kapathek pon dongkamukam youth welfare society amahang kapathek pon ji pu along dongkamukam along kedo prek jam hamphang song atum ansetami dongkamukam rong supi kachelang ponji aphan epeng vetsi donang ji pu akamatha pensi bangso society mahang pathek pon long Kiridhon phangcho pen kachari pon bangso ma hang kapathek amayalong ki ong dung ari swe jangatum chitodun si kadu kabe chethan chimun cheron sarpen probin timong aphan maiphu lapen clear dap terang aphan chun bangar pu pek ponsi dongkamukam youth welfare society mahang pathek ponlo Perang kia tuma thengno DYWS maiphu probin timong pen chunbang clear dap terangatum nakapachini duna tenke dongkamukam apai kang ke me ka heno ke claim ke damalong ke langdun pa me pen dongkamukam apai kang isi ke me sanalong klam ka paman pon thejia phan lapen loke thegari soi jangatum phan an so se kang thu pon thejia phan si pini la so song amahang pathek pon lo bosi pachini pon labang so song amahang pathek nang ko kala pul hai mane itu Karbi Anglong ke bere tu sa mate belek organization na dulu lalu itu pudam thai be sitame itu kaching room mate isi unity ke banta isi kenang so la sila bang so pini nitum ke seng nang ko mate ke seng organization ke lapulo nitum dak not only dak isi bet particular isi organization jo kali ada ke jongna me au pelam ke 24 plus benado pen kese non itu mingong ko benado sana tak kese me tingdom benado la pen la me mai lo ke claim bom benado yo lason cerap pet sila dak dongkamukam si youth atum kamatha yani ki in future dongkamukam sampai mesening atema non West Karbi Anglong ke heart of West Karbi Anglong pe dongkamukam chalo non ang belek aton ma tharamoy khiruni jengkha lason tak bathalangso jerigendeng ma thano mane hada ke itu makai mate itu la travel atum ke sagam bonga thain da bai pusi nili tumahin pen kama thadam sila bangso song bang formal koklo ini ha dongkamukam irrigation IB along Sengpon dongkamukam youth welfare society 27 September 2021 ani sin litum hin pen Sengpon lo
bangso dong kam youth welfare society along dak bang itu kaprek organization tu pet pangnum pet do dong kam hawar along si akem mesen asong ke dopen e prang ke bangjin lang arni ko pikising ini anti social element ben chenglo education sector long chenglo lapen kaprek activities ben chenglo tum dong kam hawaran mesen pen e prang ke bangjin lang arni kaching tur ponji apan stamen ini tum dong kam youth welfare society ain pen an susenil tum ni pon po lapen dong kam long disemet pen lag behind mate kavya song itum prapjin pen padoi apan stamen ini tum hin pen ripon po Dongkamukam pen Wiki Bay, Karbiang Long Live. Labangso Yellow Belt KPSI ke dengalong Assam Japan Karate Do Hakwakai Asong along Chief Instructor Suniram Ingti Pensi Kelangchari Padudun. Kedamtang Chiti ni Phai Inkoira Troxy Arni Dima Hasau District Umrongso Karbi Club along Umrongso Karate Aro Tumpatir Piponsi Ove Kimia o Sumara Tumaphan Karate Anathu Ansosea Kang tu yang deng kapali dun Thekjia Phanpura Yellow Belt ang deng Sadlang KPSI kedeng Padopon. Labangso Yellow Belt Sadlang KPSI kedeng along Assam Japan Karate Do Song along Chief Instructor Suniram Ingti Pensi ang Tonpen Kelangchari Padudun lo. Suniram Ingti alang like Malaysia Adap pialong gold medal kelong do nabang phulo. Lason si kedamtang ningkan suri hinira kresir cap aningkana hut setami Japan Adap pialong disciple medal kachapalong do nabang phulo. Nonamat alang like Assam Japan Karate Do Song along si Chief Instructor apusi Clemdon Bong. Labangso Yellow Belt apun achak ke chokasar lang KPSI ke deng hut umrongso hawar pinang ana risoi jang jasemet obi kimia o sumara tumta chipati dunsi sadlang along kachipa unduna tumaphan certificate pajur ponsi sayang deng mesen pen pachun ponlo certificate ke pajur hut umrongso PS AOC BC Roy alohi sarpua manpen chetong dun manpeng alohi MSc Joysing Durong Saraswati Vidya Mandir School Principal Amri Mojadar Mensing Ronghi BJP Mandal Committee Maipu Samsing Ingti Lapen Karbi Students Association Dima Hasau District Committee Maipu pen chunbang atumta chetong dun rinti Karbing long live fan nili dak pini laso nili karate yellow bell grading ceremony long nangkawar don theka pot pini taring ko rathrogan ni dak karbi club long nili umrongso bronze karate bronze dak impulo tapena somar phanili yellow bell exam pipon lo tapena so yellow bell exam long nang chitong don manpeng kithinai odak osido tapen gala alang li phanta churol lapen dak itu makasing honai MSc dorong saldo alang li phanta li churol lapen dak pinila so me long nang chiton korting jo ko anya munduk ani li phana chitodun penili nengarong piglo kasi dak dem wala umrongso prasung li kangku pe menang karbi phanili kachithan long penili neng sam pikan lo kasi white belt pen yellow belt an pini menang an ki undun tun tuhan semeni li hirzume un an pilo tapi ngon nili kapor ipon ge non karbiang bong pen ke state chief instructor pen ke nilianar lo laseni li kapori bong ge ansu se karbi tum nang cerab du nang chitudun sonte pusini li kare lasi dak aprang nili chengpon lo first center bang nili haflong impulo la pendet bang ke difu nili rulang sodim dak dem da banner start hello admission da dobom lo office semela so covid ajoni akam bang bon check lo la pendesi ni phir hem chewang thelo la penda umrongso dak impulo phino haflong da dak resume po la sen nogong ta nili centering puyat lo la sen no next manga nili karbing long se nili kangpu da phan se nili nengke hang umrongso pen Linson Ronghang Karbiang Long Live. Anong Club Football kachapate angdung kiti kapathu ponalong ove chingthur FC atum goal ni pen chepahai ponsi ke hayano I chepalong dunlo kedamtang chiti ni phaingko ra trok arni tekelang junalong kedo malong ari anong club atum patir pi ponsi malong ari chekso langso LP school kapathu aklamalong anong club football kachapate angdung kiti pathu pontanglo labangso angdung kiti kapathu ponalong EM Raju tisu aluhi sarpua manpen chetongdon Lasonsi, BJP Korkanthi Mandal Committee Maipu Dolo Ingti, New Life English School Principal Daniel Teron, Tekelangjun Lem Samaipu, Amorjit Ingti, Chunbang, Amorjit Tiso, KSA Haraghat Regional Committee Kong Chunbang, Anil Kiling, Lapen, SGB, Ronga Saratum Pentanglo, Pinangan Kithegiding Araratum, Anparta, Ke Ongdung, Football Kelang Aning Ke Hangararatum Ta Chetong Dun Tisi, Kapatualong, Aliralong Pidun.
Angdung kiti ka pathupon aterang laki OV Chingthur FC pen anong club atumang bongsi pathupon lo. OV Chingthur FC atum kethek muchoda jok goals hinira 5 pen anong club atuma phan paremponsi ke hai anong e tangkal pen trophy chepalong dun lo. Nong e kapajir pona maya long alohi sarpo man pen kachetong dun em Raju Tiswa hin pen football ka pathu pen ali lapen okpra na phan mesen polam he thanpon lapenan parta mesen ka pathu pena jok osomara tumse tame kachali dun thekjia phan pathu ponang ji pusi lamjai pon halapu kapatir pi pona butung jasemet anong club amai phu joydhas terang pen kongchun bang bikrom terang atum kapachini pona tengke peneng ason thak thak ke bangji langaning kan setami mesen pen football kachepate dipon thuji pusi pangdak pon dong mukak pen semsing ingti karbiang long lai Pinyada Abirta kila puansi kantonik lo.